lalte lekhabu pakhatna bung ni na tin Davida thi hun chu alo hnai ta a fapa Solomon chu thua pe a leilung zong danangin ka kalve don ta ani ti chuan chak takin omla patling takin omro I thil ti apiang le I hoina lama pianga I hmuingil theinan mosia dana ziak anga lalpa I pathianin a kongte zo tur le a thuruat te a thupek te ro rel te le a thuriat tir te pom tura thua pek te hi zomro lalpan ka chungchang thua I tha ten an thin lung tak le an rilru taka kamit muwa thu taka om tura an om dana an fim khur chuan Israel te lal thu thlenga thu tur I hmai lovang tia a soikha a tinghet donia tin zerui fapa soba miti zia Israel te sipai ho tu pani nera fapa ap nerale zet hera fapa amasa te ati zia ngei kha ihria e khatia atha in rem laya in do thi sen chua a chua ataya kong khrena le a phei khok buna in do thi sen ati kai zia te kha ti chuan irem hria danangin tilangin alu kel sam tro hi thana thamuang takin liam tir suang che gilin mi barzilaya fa te chunga ero chuan khongai na lan tilangin ido kana chokil tuwa tel tir veng che iunau Absalom alaka katlan bolai khan kanhena an local sia tin ngaite bahurim khua ami Benjamin atha gerafapa simeya hi inhena a oma ani chuan Mahanaim muna kakalai khan an chethalo tak miloa amai ro chu Jordana mi muak turin alo chuka chuta chuan khandain kathat lowang che tiin lalpa ming chalin hena chia kalo cham toa chuti chuan thiam chang zongin chuasu mi fing inisi achunga engtia ti tur nge ni ti zong I hremayanga alu kel sam tro chu thisen nen thana iliam tir donia atia tin Davida chu apu ti ho hena amuhil veta a Davida khopuya an phuma Israel ho te chunga Davida lal chung chu kumsom liani Hebron khuwa kumsari alala Jerusalem khuwa kumsom thumle kumthum alala tin Solomon chu apa Davida lal thu thlenga chuan a thuwa ti chuan aram chu na satakati ngein alom ta a tin hagithi fapa Adoniza chu Solomon anu Betsebi hena akala ani chuan thalam thulo kalem ini le atia anin thalam thu ani e atia tin inena engemo soitur kaneyani atilea ani chuan soita che atia tinani chuan ram hi kata ani to tile Israel ho zong te po hian keima hilalatan mithir rengani ti ihria nima asela ram chu ka unau patan aloin le ta zoka lalpa lo ruat dana ata ani rengani tuna hian thil pakhat dil tur chekaneya mirem ti lo saklul suang che atia tinani chuan hena soita che atia tinani chuan khongai takin lal Solomona mi biak sakla I thu zong anialom silova sunam mi abisagi hi nupuya minai tiro se atia tin Betsebi chuan ole lal chu kalobiak sakang che atia chuti chuan Betsebi chu Adoniza biak sakturin lal Solomon hena chuan akalta a tin lal chu ama alom turin athova ama akuna alal thu thlenga chuan a thuwa tin lal nu tan chuan lal thu thleng a hun tira ading lama chuan a thuta a ti chuan thil pakhat te takte kadil don che ni minrem ti lo saklul suang che atia tin lal chuan a hnena dil ta che kanu karem ti lo sakhau lowang che atia tinani chuan sunam mi abisagi hi iunau pa Adoniza nupuyatan neiti ro atia tin lal Solomon chuan a changa anu hena chuan
engtizia sunami abisagi hi Adoniza tan dil nge moi ni le rampo hi dil saktanga lolo che ani chu ka uani alom ama tan le pui thiam abia tharale zerui fapa zoba tan po chuan dil ta che atia chuti chuan lo Solomon chuan lalpa ming chalin Adoniza thil dil hian ama chunga thina thu soi ania ani lo na chuan pathianin ati tin miti mai sela chu ai na sa poin ti chuan lalpa athu tiam anga meeting neta kapa Davida lal thu thleng ama thu tira chung kwa milodin saktu nun na chalin ka soye Adoniza hi voin ni la hian ti hlum ngei turani ti in chia achamta chuti chuan lal Solomon chuan Jehoiada fapa Benai chu atira ani chuan ava beya athatta a tin pui thiam abia tharan hena chuan lalin anathot khuwa nangma in le lova ho dai to thimai tlak zong inia nima sela kapa Davida ma a lalpa pathian bom ilo zon thin awang le kapa hrom tur na zonga te chuan ilo tur ve to thin awangin tuna zong kati hlumri lawang che atia chuti chuan Solomon chuan abia thara chu lalpa pui thiam ani na abanta a lalpan silo khuwa elia chung te chungchang thu asoi kha a thlen tir theina turin tin chu mi thu chu Zoban alo hria Zoba chu Absalom lama khan atang lo na a Adoniza lama tang anisia ti chuan Zoba chu lalpa puan ina atlana mai cham ki te chu vuan ta a tin lalpa puan ina Zoba atlana ngai te mai cham bula om tin lal Solomon chon thila ti chuan lal Solomon chuan Jehoiada fapa Benai chu hanbei to tin atira tin Benai chu lalpa puan ina ahan kala anhena chuan lalin lo chuak ro se atia tin ani chuan nilove heta hian kathima yange atia tin Benai chuan Zoban hetiang hian alotia hetiang hian milo changani ti in lal hena thu athlen lea tin lal chuan hena asoi ang chuan han tila han beila phumro achan om hau lova Zoban thisen achua lakata kha keile kapa chung te hi iti filim theina turin ti chuan ama aya mi fel zok le thazok mi pani nera fapa abnera Israel te spai ho tu le Zethera fapa amasa Juda te sipai ho tu kha kapa Davida hriat lova abeya khandaya atha awangin lalpan athisen chu ama luchunga ngei aron le tirang chuti chuan an thisen chu Zoba luchunga le atha te luchunga kumkhua in ale tanga Davida chunga te atha te chunga te achung te chunga te alal thu thleng chunga te ro chuan lalpa hne na tanga thlamuan na kumkhua in a om rengang atia chuti chuan Jehoiada fapa Benai chu han chowa a han beya athatta a tin thalera ama ina chuan an phum ta a tin lalin Jehoiada fapa Benai chu sipai ho te chunga a ai a o tira tin pui thiam Zadoka chu lalin abia thar ai a o tira tin lalin Simei chu a ko tira anena Jerusalem a hian in sala chuta chuan omla chuta ta chu khoi danga ma chuak su I chu ani kidron lui ikan nila la chuan I thinge nge yang ti hrero khai I thisen chu nang malu chunga nge omang atia tin Simei chuan lal hena adigalom lalpa kapui na soyang chuan I chi aloina ti zelang atia tin Simei chu Jerusalem a chuan reife chu aoma tin heti hi ania kumthum alo vein hu chuan Simei chia lo ti zinga pani chu gad kholal maka fapa akisa hena antlana tin ngaite
i chia lo te chu gad khuwa an ome tin Simei chuan rila tin Simei chu thowa asa bengtung athuama a chia lo te zong turin gad khuwa akisa hna chuan akalta a tin Simei chuan gad khuwa ata a chia lo te chu va ruai ta a tin Simei chu Jerusalem khuwa ta chuaka gad khuwa avakala alo hole ti Solomon chu an rila tin lal chuan Simei chu a koutira hna i chu ani ramdang i chu ani la chuan i thinge ngeyang ti khan lalpa ming chalin chia ka cham tir chein ka hriat tir che ni lom ni tin nang point ka hna khan i thu soi ka hriat hi thae i ti kha engwanga lalpa chi cham le thu ka pek chi kha len lo ngei ni atia tin lal vek chuan Simei hna i thin lung chung ril sual zia kapa Davida chunga iti zia tekha i hreveka chuti chuan lalpan isua sual na hi nangmalu chunga ngei aron le tirang lal Solomon ero chu mal somin aomanga Davida lal thu thleng chu lalpa ma akum khuwa ati nge aniang atia chuti chuan lal chuan Jehoiada fapa Benai chu thuwa peya ani chu achuaka Simei chu va beya athatta a ti chuan ram chu Solomon akuta ti ngein aom ta a